Díomh gach duine, is mis Dianne Bhriain agus tá seo inniu le first na Gaeilge chun an tiideas álann seo a rion tríp. An chéad rud sag tastal win ná imetá láta. Tasíon 109 gram an tiideas seo ach an rud tábhachtaí ná caiise bheith fuair. Tá gan é seo ágáil agus tuachna ar eascuithe ar ball. An darna rud atá le olbhú agan ná tré agus tá ceann seo línta am hanahéin le páipéar bácála. Is teach sa mheilte tá 240 gram de siúcra mín, 2 agus taespúnóg amháin de úscra fanaile. Táid chun iad sinna ágáil sa meascóir ar feadh 3 nóméid go dtí gan éironn siad seomh. Tá chuile rud a bhí sa bheascóir curisteach sa mheilte seo agam, anas go méid fanaile eáil agus mar ecann si tá an meascán go deas seomh. Inis táid chuna chomhábhar tuairim a chur leis na chomhábhar floch. Tá 100 gram de almóinn mheilte agam, táid cnéisisin úsáid in anad plúir, tá 4 spúnóg bhfuil de púdar cócó agam agus taespúnóg amháin de craiceann oráiste freisin. Táid cnéisisin a bheascaisteach go deas ré agus cámad bheith cuairmach an tír a chuineal sa meascán mar sé an tír ar naibreán ordatha. Nuair tá chuile rud measca tuachna ar an tíim atá láta, na ceart mé an tíim seo soch fuair an buinte seo agus muna bhfuil féidir dé chábsteach sa chuisneir ar feadh coppla nóiméid. Cá an rud omláin isteach sa tré agus is féidir le é ágáil mar sin nó más míon leat is féidir almóinní gearrtha chrothar bór. Is bralam héanaad agus blasan siad do chreatain ar tá siad tosáilte. Cén siad isteach san aine 100 nócha ar feadh 5 go 5 nóiméid agus tá siad anbhlásta le cupán caifé. Bant anna bhas.